Tso kiag li no. Ob tug no mas, ob tug no ib leeg puav leej tuaj ib ruam kev tuaj lawm na, tsis yog tus twg tshav kiag na. Zoo li yuav tsis tshua kam xwb na. Yuav nroo ntag, yuav nroo ntag. Qia kiag. Yog tus ntawd tuaj no tsis tau pom nrau zog kiag tus ntawd na. Tuaj txog thaum twg kuj zoo no nkaus xwb. Cov niag tus kom qhib tshav ntshe lawv tsis tau num os. Yog nrau kiag lawm, ob tug ko puav leej nyuj txawj kub ib yam lawm. Sab laug sab xis, nqa kiag ib teg lawm. Ob tug ko mas txawj ib yam, dag ib teg thiab. Nej txhob ntim kuv thiab cov yawg. Nej txhob ntim kuv thiab kuv thiaj pom. Koj yawg koj txhob npuaj npuaj tes ko tsam tus tau khiav lawv cem koj. Nqa nov plhawj xwb sov. Tsuas yog nov plhawj plam xwb mas tsis ua cas, nov plhawj tsis kub xwb mas. Kam tias txhob npuaj tes koj yawg, txhob npuaj tes koj, koj npuaj tes koj mas lawv, yog lawv tus khiav lawv cem koj. Nyuam xav taib koj tawv. Tus ko tawv. Tus daj zog ntawd mas tus no nyob tom hav paj laug. Tus ntawd mas tus tswv lub npe hu tias Pov Muas. Ho tus liab zog no mas nyob tom, peb xib ua tom Ngav Tw na, yog lub zos tias yog zos Qhov Tsau tiag. Tus ntawd, tus liab zog tus tswv lub npe hu Paj Tsu. Nej leej twg yuav xav yuav cov nyuj nqa nqa mas tuaj xauj na. Txhob ntim kuv thiab cov yawg. Kub luv zog lawm. Peb hu tias kub pab taub zog no. Koj txhob npuaj tes koj tsam lawv niag ntshai. Koj niag koj npuaj kam koj niag swm. Koj npuaj kam koj niag swm lawv niag tsis swm. Niag tswv mas sib zog npuaj tes them. Tham no ntau lawm, tham no ua tsis tshua tau lawm. Txhob ntiav cov yawg. Tuaj deb xwb mas, tuaj deb xwb mas thaij tom pob tw tuaj xwb, txhob xav cas lawm. Koj txhob npuaj tes koj niag koj pheej txav li ko mas, koj npuaj li ko mas niag koj pheej txav tom ib sab, koj npuaj mas npuaj tom koj tus xwb mas lawv tsis hais. Koj npuaj tom lawv tus. Thaum no ua tsis tau lawm. Ib tshum lawm xwb, ua tsis tau qhov muaj ceem li. Tag kiag qhov puas tab. Nws ko rau tag nplaim hlau. Ua txawj thiab tiag li na. Pov Muas tus no txawj thiab tiag li. Twb yog ib nyuag plim. Caj dab luv luv. Txhob mus npuaj, txhob mus npuaj tes tom lawv tus, lawv tus tsis ntshai tsis kiv kiv ko mas zoo nkauj. Tsis swm, tsis swm nej thiaj npuaj tes tom lawv tus mas lawv tus pheej kiv os. Paub tias nws tsis Kam nrug taub hau kawg. Cov yawg, yog nej kuv tuaj sab nraud xwb nej nti kuv them. Txawj thiab ntag, txawj tsis tau them thiab. Tus kub ntev yeej txawj zog txawj ntsis nws thiab ne. Nws kub ntev dua nws yeej dig los dua. Tus ib tuaj tsis txug mas nws tsis ntshai. Lawv ntim kuv cov yawg, tsis pom taub hau rau nej saib lauj. Nej nyiam qaij tod thiab cov yawg. Nej nyuam qaij zog kuv thiaj pom thiab. Cas kuv nyob twg nej pheej nyob ntawd xwb. Lawv mas lawv pheej tuaj sab nraud, tuaj sab hauv ntim kuv mas tsis pom li. Zoo nkaus yuav xoob suab. Yuav khiav los, yuav khiav los, yuav khiav los. Tus daj zog no nqe yuav kim kawg kiag los lawm. Tus daj zog no lawv yuav 50 ntau los lawm. Nws yeej yuav khiav, yeej yuav khiav ntag. Nws yeej yuav khiav ntag. Yeej yuav khiav ntag. Txhob sib zog phem qhov no thiab. Tus no yeej kiag, yeej kiag qhov tau nej pom tab lawv niag ntias peb thaij tsis tau zoo zam txim lawm.